Déjà surtout La clinique a commencé bien avant, c'était en 94, on a commencé à faire de la chirurgie générale, de l'urologie, de la neurochirurgie, des accouchements, tout ce qui est cœlioscopie en ce qui concerne l'urologie, en même temps pour la chirurgie générale. Et à un certain moment, on voulait un peu avancer. Et il y a eu le projet de la PMA ici à Bordj Bou Arreridj, qui est le premier centre d'ailleurs à Bordj. Et il a débuté en janvier 2018 avec une équipe française qui est venue pendant un an nous soutenir. En même temps, elle a eu la formation de la biologiste qui est ici, et c'est grâce à elle qu'on a eu ce beau résultat aujourd'hui. Et les gynécologues en même temps, j'ai formé quand même cinq gynécologues, avec moi-même six, et on a commencé l'aventure. Donc, de janvier 2018 jusqu'à janvier 2019, ils étaient avec nous. Et à partir de février 2019, on a pris notre autonomie. C'est-à-dire qu'on fait nous-mêmes nos protocoles, nos ponctions, nos transferts et tout. Donc je vous parle de ce cas heureux, cet événement heureux qui s'est déroulé aujourd'hui. On est le 17, le 10 juillet 2019. Il y a eu la première naissance d'un enfant de la PMA de Bordj Bou Arreridj ici à Bordj. Donc c'est une première à Bordj. Je vais vous parler du cas de la patiente. C'est une femme qui est âgée de 34 ans environ, qui s'appelle MF. Je ne peux pas donner le nom parce qu'elle veut garder l'anonymat. Et c'est une stérilité quand même primaire de 10 ans. On a procédé à un protocole d'ICSI chez elle, c'est-à-dire la grande forme de PMA, c'est-à-dire on prend le sperme de son mari et on féconde l'ovule. C'est ce qu'on appelle l'ICSI. Et pour elle, malheureusement, elle a eu un endomètre qui était très important. On a fait ce qu'on appelle un freeze-all, c'est-à-dire qu'on ne voulait pas lui injecter ses embryons, ses enfants, le moment du transfert. Donc on a transféré 2 mois, 3 mois après, on a vitrifié les embryons, c'est-à-dire que pour vous dire, entre autres, qu'on fait la vitrification dans notre centre pendant 3 mois, et on a dévitrifié ces embryons, et on a procédé au transfert. La nature a voulu, et le bon Dieu surtout, lui a donné, on a fait un taux de bêta-HCG, la grossesse s'est avérée positive. On l'a suivi pendant ces 9 mois, et aujourd'hui, on l'a césarisé. Elle a un beau bébé qui a pesé 3,5 kg, qui est le premier enfant né de la PMA à Bordj Bou Arreridj. واش نقول لهم فعلا كانوا الناس يروحوا للخارج beaucoup plus تونس يروحوا لتونس ويجيهم باسعار ضخمه يقعدوا في l'hôtel مده 10 ايام هم يعسوا فيهم ثم ومن بعد يديروا لهم transfert تجيهم كاينين اخرين ما تقدر la PMA يديروا حتى ب 90 مليون 90 مليون كي كانوا يروحوا للخارج. وعندنا دوك هنا في ال centre هذا تاع البرج ما عنده ما يخسر ما بين تاع تونس ولا تاع فرنسا ولا حاجه. رانا même هذوك اللي جانا تاع فرنسا قالنا بلي عندكم centre خير من تاعنا هذا هنا في كي جونا النصارى هذوك بداو نديروا la technologie كيف عطاونا la technologie باش كي نولي هنا في البرج هنا l'ICSI هنا عندي هنا ب 15 مليون 15 مليون. والتلقيح الصغير كان بعض الاحيان كي تعود السن كبيره وعندها البيضه تاعها مش مليح ما نحبوش نديروا لهم هذا الضخم هذا تاع 15 مليون نديروا لها تلقيح صغير ب 5 ملايين وكان يجيب نتائج. C'est-à-dire c'est des prix abordables. Abordables à tout le monde, à tout le monde. Il y a les bilans, التعييرات كل تنداروا هنا في la clinique اخروف le suivi تنداروا كل هنا même بالجمعه كي يعودوا يجيو كاينين اخرين باش كي نحسبوا لهم البيضات تاعهم انا دائما نجيب الجمعه ندير لهم انا البيضات تاعهم وندير لهم اسمه le contrôle l'œstradiol. Donc même بالجمعه ما نخليوهمش. كان بعض الاحيان في dans d'autres centres ils font ce qu'on appelle un costing, mais ال costing هذاك مش مليح, il retarde un peu le déclenchement. احنا on ne le retarde pas, on fait dans les normes pour avoir de beaux embryons, إن شاء الله, et pour que la femme puisse être enceinte. Voilà. J'ai eu la chance d'être formée ici au niveau de la clinique, de suivre une formation avec des Français pour une période de plus d'une année. Ça me permet de travailler avec Dr Akrouf et toute une équipe de gynécologues. On fait de l'ICSI, de la FIV, l'insémination artificielle. Et aussi, on fait aussi de la vitrification. Il faut savoir aussi qu'au niveau de cette clinique, il y a une prise en charge totale, que ce soit pour les bilans, que ce soit pour les examens complémentaires, que les consultations, tout est pris en charge. مازالت حاجه عزيزه il y a beaucoup de couples qui souffrent de la stérilité. حنا ما على بالناش بهم بزاف اللي ما على بالهمش بهم mais كاين بزاف اللي souffrent, que ce soit في l'entourage تاعهم ولا في les problèmes médicaux تاعهم. Mais لهنا on essaie de les prendre en charge, que ce soit psychologiquement ولا médicalement. Bilan, que ce soit bilan, examen complémentaire, prise en charge totale. On fait en sorte que يكونوا des réussites et des grossesses. En ce qui concerne les patients اللي يسكنوا في la ولايه تاعنا ولا في les ولايات environnantes, le suivi, la prise en charge, elle est totale. يعني نحكموا la prise en charge pratiquement من diagnostic حتى نهار درنا التلقيح حتى le suivi de la grossesse. Elles peuvent être suivies عندنا حتى كيما هاد la femme اللي اليوم الحمد لله ندارت لها عمليه القيصريه ونجحت وجابت un bébé en bonne santé وهي راهي بخير ان شاء الله. بصح النساء, les femmes qui habitent في الولايات بعاد بزاف ولا احنا ننصحوهم باش يبقاو يتبعوا عند des gynécologues اللي عندهم un sérieux و savoir-faire يبقاو يتبعوا حتى لثم و on garde le contact. نقولوا لهم بلي s'il y a un problème ولا s'il y a des difficultés ولا, elles peuvent toujours nous contacter ولا elles peuvent toujours nous appeler ولا nous envoyer leur dossier باش نعاونوهم باش احنا الهدف تاعنا هو c'est que الحمل ينجح jusqu'à la fin.